Mubunge wa gicigo kia ubunge kia Imenti North, Rahim Daud, norite aciari baria bari na aana bari na mawathe gutiga kubaitha, indi babaturie werune na babaandikithie kenda bomba kwamukira utethio kuma kiri thirikari. Akiaria ndira akwejanaga wheelchair ntere cia Gitimbine, Rahim augite kinya kuri na wongereku bwa aana ba mitaa, akiuga ni babatere gucokanirua na kumba kwithirwa bakiurirua njira cia gutethua. Hapa tuko leo ni siku ya Pasaka ya Jumamosi, na tuliona huyu mama alikuwa akikuja kwetu, mara nyingi anakuja na ile wheelchair ya mbao, na ni ngumu sana, hata unashindwa, alikuwa akifika mpaka hata Makutano. So tuliona, mimi na bibi yangu tuliona ni mzuri tumnunulie hii gari ili ataweza kuenda naye na betri, na hii ni electric wheelchair, inaweza msaidia. Pia tutaangalia vile tutamsaidia kwa biashara yake ile ilikwisha, watu wangu watamsaidia ndio aweze kuweka biashara tena. Lakini hii hatujafanya kisiasa, hii tumefanya kama kifamilia na sio mambo ya siasa. Lakini inastahili, tuko na matajiri wengi, waangalie, wafikirie mambo ya watu wengine. Hii ni wakati wa Pasaka, ni muhimu kila mtu ajitolee, kila mtu. Unajua Meru tuko na watajiri wengi, na wanafaa waangalie, wa identify na less fortunate, ndio waweze kuendelea mbele. Antethia na gali kana mpompona kwona bia gwita nabio, nontu gali karia kandatindikairwa, ara ndakinya antu kai kamulima, karemwa igwitia. Antu ba Murungu no baketha bai njirene, bakona ndaremererwa banjukumira, nkambata. Nende kantitindikirwa kairi. Na ni nkuuga ibwea nontu bwa baba Raimu, wandetera gali ka ndatethuka. Ndareka gwita ngitithagia, ka nkiuga ntindikira, ntindikira, mbitite na barabara. Na ni ngucokia nkatho sana, na ni nkuuga ibwea, Murungu amutharimie, amwonekanire. Twona Mheshimiwa Raimu areterete mami wetu Severina kagari, mathe ya gusumbuka igita rinene. And today as a community, ni tukuuga ibwega, nontu tukwona nandi mathe ya kuma analog eta digital. So, Mheshimiwa, tunasema ni asante. National Association of Disabled Persons, na pia wanafaa, kuna changamoto nyingi. Disabled hawapati vile wanastahili kupata. Hata kwa uongozi, kwa Senate nimeona kuna mama moja ako na, hana macho lakini ana sponsor bill. So tunatakiwa kufanya progressive. Pia serikali inafaa iangalie walemavu wasiombe pesa kwa barabara. Nashukuru Mama Saberina, sijawahi kumsikia akiomba omba kwa barabara. Kuna wengine wamama walemavu unawakuta wanaomba, wametoka nje ya Meru. So serikali inafaa iwategee pesa kiasi fulani ya kufanya biashara. Si ati hawezi kufanya biashara. Wakiweza kusaidiwa na serikali kufanya biashara, hiyo ndio kitu ya maana. Lakini pia ningeomba wazazi wasifungie watoto wao na chain kwa nyumba, mtoto akiwa mlemavu, aangalie vile anaweza kumpeleka mbele. Hiyo ndio muhimu, ile inafaa ifanywe. So, wako na haki yao pia.